Налук тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр, сӗнет налук служби. Анчах хӑшӗ-пӗри кивҫенӗсене татмасӑрах лӑпкӑ ҫывӑрма пултарать ахӑр. Кун пеккисене мӗн кӗтет? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ приставсемпе тата налук инспекторӗсемпе Шупашкар районӗнче рейда тухрӗ. Ҫак ҫуртра пурӑнакан ҫыннӑн кивҫенӗ 500 пин тенкӗ. Кунта налуксем те, штрафсем те, кредит кивҫенӗсем те кӗреҫҫӗ. Темиҫе хутчен асӑрхаттарнӑ, ҫыру янӑ пулин те тӳлесе татма васкамасть вӑл. Приставсенчен вара тарса ҫӳрет. Пӗрре унта, тепре кунта пурӑнать, унсӑр пуҫне хушаматне те улӑштарать. Акӑ паян та алӑка никам та уҫмарӗ. Рейда хутшӑнакансем картана ишме пуҫлаҫҫӗ. Хальлӗхе ӑна кунтан илсе каяҫҫӗ ҫеҫ. Хуҫи кивҫене тӳлемесен хакне палӑртса сутса ярӗҫ. Ҫапла майпа ытти пурлӑха та арестлесе сутма пултараҫҫӗ. Тепӗр парӑмҫӑна вара налук службин ҫурчӗ умӗнчех тытса чарчӗҫ. Кивҫенӗ 44 пин тенкӗ. Пристав машинӑна арестлеҫҫӗ. Паллах, вӑл чылай хаклӑрах. Кун пек чухне пурлӑха сутса янӑ хыҫҫӑн юлнӑ укҫана хуҫине тавӑрса парӗҫ. Анчах чылай чухне ӗҫ-пуҫ кун патне ҫитмест. Рейд хыҫҫӑн пурлӑха арестлесен кивҫенӗ пирки аса илеҫҫӗ. Кӑҫал акӑ ҫичӗ уйӑхра налук служби 950 миллион тенкӗ шыраса илме постановлени кӑларнӑ. Суд приставӗсем 45 миллион тенкӗлӗх пурлӑх арестленӗ, кивҫенсен ҫуррине шыраса илнӗ. Ҫичӗ уйӑх хушшинче Шупашкар район судебный приставсем патне инспекципе 336 постановлени 47 статьяпа ярса парса 41 миллион тенкӗлӗх. Вӗсенчен 20 миллионне судебный приставсем шыраса илнӗ. Пурӗ республикипе пин ытла рейд ирттернӗ. Ҫавӑн пекех ют ҫӗршыва кайма чарни те чылай чухне парӑма тавӑрма май парать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк.